Pembalap Aprilia, Jorge Martin memberikan pesan misterius yang diunggah melalui Instagram menjelang MotoGP Inggris 2025. Disco Mebatis personal, tulis Martin dalam unggahan. Selain itu, pembalap asal Spanyol ini juga memberikan keterangan lain pada unggahan tersebut. Hari pertama, kata Martin, Disco Map Isal, bisa diartikan bahwa Jorge Martin sangat termotivasi dan ingin membuktikan diri setelah kembali ke lintasan usai absen dari balapan.